de la côte, des plages qui rétrécissent sous l'effet de l'érosion et de la montée des eaux. C'est ce que nous montre ce reportage près de Varadero, ville célèbre pour ses grands hôtels, de Stéphanie Pérez et Christophe Kirk. Des plages parmi les plus belles du monde. Cuba, ses eaux transparentes, son sable blanc, ses hôtels tout compris au bord de l'eau. La carte postale est toujours parfaite. Et après presque 2 ans au ralenti à cause de la pandémie, les touristes font timidement leur retour. Cocktails et soleil pour ces Russes, Anglais ou Canadiens. Ce sont les plus belles plages que j'ai vues de ma vie. Il fait beau partout, mais pas froid comme en Angleterre. Enfin la liberté. On se sent beaucoup plus libre ici qu'ailleurs. Pour ces vacanciers, Varadero, un petit paradis en hiver. Mais la plupart ignorent que cette plage très réputée sur laquelle ils viennent décompresser est en fait à moitié artificielle. Cette bande de 20 mètres de large a été réensablée il y a 2 ans. Cuba est frappé de plein fouet par le réchauffement climatique et la montée des eaux. Pavel Morales mesure régulièrement l'érosion des plages pour le gouvernement. En 2020, ici, on a versé 70 000 mètres cubes de sable et il faudra certainement recommencer dans quelques temps pour maintenir les standards de nos côtes. Et pour sauver notre modèle soleil et plage qui est capital pour notre économie. Le tourisme, c'est le moteur économique de Cuba. L'île espère bien retrouver ses 4 millions de visiteurs annuels d'avant la crise sanitaire. Plusieurs nouveaux complexes hôteliers seront bientôt prêts à les accueillir. Pas le choix donc, pour faire le plein, il faut sauver les plages. Et un plan national a été mis en place depuis 4 ans pour lutter contre la montée des eaux. Voici le matériel qui va nous servir à créer des digues. Pour freiner la montée des eaux. On va les poser cet été sur 700 mètres de plage. On espère que ça protégera ce secteur. Et les effets du changement climatique sont encore plus visibles sur la côte sud de l'île. Direction Playa Florida, à 500 km, au bord de la mer des Caraïbes. Un village de pêcheurs peu à peu absorbé par les eaux. La mer avance ici plus vite qu'ailleurs. Elle a gagné 9 mètres en 3 ans. Sous le regard impuissant de ses 400 habitants, comme Valentine, pêcheur à la retraite. Ici, en 1973, il y avait une rue qui tournait au coin là-bas. Et là, où il y a les bateaux, c'était l'atelier d'un charpentier. Pour l'État cubain, aucun doute. Fini l'insouciance, les pique-niques sur la plage pour les touristes et les locaux. Il faudra tôt ou tard déplacer les habitants. Mais la plupart refusent de déménager à l'intérieur des terres. À l'image de ce pêcheur qui a perdu sa maison, mais ne peut imaginer Cuba sans ses plages. L'État m'a donné une maison, mais très loin, à 20 km. Ce n'est pas pratique pour aller travailler. Je préfère rester dans cette maison qu'un ami m'a prêté. Nous ici, on n'a pas peur du changement climatique. Avec la mer, on sait qu'on doit être fort. On a l'habitude. Cuba compte 500 plages. 86% d'entre elles sont affectées par les conséquences du changement climatique. D'ici 2100, ce sont plus de 100 villages qui pourraient être rayés de la carte. Bonne soirée sur France 2, à demain.